Club Junta, building better Africa. The DC chilungamo chimapweteka. Ndi chifukwa chake akuluakulu amanena kuti chilungamo ndi chilungamo ndipo chitakhala kuti chakwiridwa motani ndi chilungamo. Lero ndiyamba ndi miyambi kunena kuti wakusina khutu ndi nasi, chifukwa akanakhala kuti ameneyo si nasi wako sakana kusina khutu. Kusonyeza kuti munthu amene amakulangiza amakukonda, munthu amene sangakukonde kapena samakukonda sangakulangize. Chinthu chimene amachiona mwana atayima chomwecho amachiona wanku wachikulire atakhala pansi. Iyitu ndi miyambi imene ndayamba nayo lero kunena kuti kanga kanaolera pansalu, nthawi zina kumamvesera ndi kumaona ziko zimakhala bwino kusiyana ndi kumanyalanyaza zinthu zimene iwe mwinaso sukuziziwa. Lero tikamba kwambiri nkhani za chinyengo zimene zikuchitika mboma limene lila MCP. Ndipo pakufunikira kunena kuti inu a opposition musegule kwambiri maso anu, chifukwa ngakhale zisankho anthu analembesa, ngakhale anthu anakachita verification, koma kukuchitikabe za chinyengo zikufunika kuti inu muziyang'anisise ndi maso akulu kwambiri. Ndi akamanena kuti tiyeni tikaunike mkatimo tipange auditing komanso kukana nkhani ya mathematics, amene akunena aja si amisala, pali china chake chimene achiona chati chubwi sichinaoloke koma chati kapakapa ndi chimene chaoloka. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndikuthokozeni kwambiri anthu nonse amene ndinu masupporters a DPP, amene nditatulusa dzulo audio yokupasani warning, yokulangizani kunena kuti izi mukukonza za mademozi ndofunika musamale nazo, munapita ndikumakatukwana. Ndipo anthu mmaziwa kutukwana, anthu mmaziwa kunyoza, anthu mmaweruza. Ndikunyadireni kwambiri because imeneyo ndi beauty of democracy. Ena mmandilowera kuti ukuje ndi ku inbox kumandiuza kuti ndikanapita ndiayimbire phone akulu aku DPP. Ena iya manena kuti ine ndasowa zochita, ndasowa ndalama, ndiye kuti ndimafuna mademo amene wanitasogolera ine. Ena manena kuti gulu langa la Malawi First likulowerera za ine yake tiasiya anthu apange mademo wawo. Koma iwa musaiwalire kunena kuti roho ya ine ndikulangiza, ndipo zili ndiwe utenge malangizo kapena usawatenge. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti ine sindizasiya kuima pa chilungamo, kaya wina zimpweteke zisampweteke, koma ine ndizapitirira kuima pa chilungamo. Take it or leave it, but I will continue. So ndikuthokozeni kwambiri amene munalankhula zonyoza zulo, munanditukwana, munanena zambirimbiri kuti mwina ine ndasauka, ndikufunafuna ndalama, ndine munthu wozikonda. Ena nikumanena kuti ayi ndiye kuti alipo ampasa ndalama afuna atigwese ife mbwayi, zoyipisa mbiri palibe, ife sitingayipise mbiri, iyo atenga zikwanje ifeso zikwanje, DNA tizitengeso na feso zikwanje. Tafuna ndikuuzeni kunena kuti moto sitimazimisa ndi moto unzache, moto timazimisa ndi mazi. Komanso ndikakuthokozeni inu anthu ena anzeru amuchipani cha DPP momo, komanso amene musali achipani chifukwa cha mafoni ochuluka amene munayimba kuyamikira audio yanga ya zulo imene ndimapereka some sense into the DPP leadership zokhuzana ndi mademoda na ndi azikwanje. Ndikuthokozeni anthu ambiri mwandichita encourage, ndipo mandiuza kunena kuti amene akutukwana sakuziwa chimene akupanga, koma amene azaziona pamawa. Komanso ine nthawi yokuti ndizikamuyimbira munthu ndisanajambule audio ati ndizichita konzati,
ine ndilibe, ndiye kuti platform ya DC kuli bwino ingothesedwa, chifukwa tinati tizingomuyimbira wina aliyense tizichita konzati, ndiye kuti DC yo palibe. Ndinu lomwenso paja mmayimba mafoni ndikumanena kuti DC walero ali kuti. Choncho ineyo ndizapitirira ndi programu yanga, programu yokonda dziko langa, kuwayimirira amene ali ovutika komanso kupanga chofunikiracho. Ndizapitiriza kupanga zimenezi. Ndithokoze chifukwa cha message mafoni amene abwera. Ndafuna ndinenenso kunena kuti anzanu wotunde agula ma t-shirt ofanana ndi a DPP amene azaveke anthu pasikulo, chifukwa tu ulendo uno zikwanjezo kulibe, akusiyani kuti muyende, koma ndanena kuti mukhale osamala chifukwa mukhoza kuononga mbiri yanu yabwinobwino imene anthu onse akumufuna president wanu kuti somwine abwerere pampando. Ndanena kale kunena kuti moto sitimazimisani moto, mukuyenera musamale. Anzanu akugulirani ma t-shirt. Kumbukirani kunena kuti last week ija mmene amapanga chipongwe anamiwa anthu amene ajato anapenta magalimoto kuti magalimoto aoneke ngati ndi a DPP. Kodi ngati anakwanisa kupenta magalimoto angalephere kugula ma t-shirt ya DPP ndikuavazika anyamata awo ndikumakathola mashopu? Izi ndofunika kuti muziganizire ku tebulo yanu pamene mukupanga ma meeting yanu, kunena kuti anzanuwo akonzeka kukuonongerani mbiri, kuti so muziwe kuti zimene ndikunena zindi za nzeru kapena ndizoona. Zulo likwatuluka kalata yochokera kwa mavenda kunena kuti iwo swapanga mademo awo akufuna kuteteza mabizinesi yawo. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti amene ajasima venda weni tikunena pano akulira ndi anthu a dziko lino. Venda weni akufuna kuti dziko lino litasintha, ulamuliro utasintha. Venda amene walemba kalata uja ndi waye mu MCP, anyamata omwe ajazi kwanjaja ndi amene ati abwere akateteze business za anthu amene sana auze. Imene jandi filimu tikamanena kuti anthu awa sakugona akupanga china chilichonse kuti abwerere pampando, sikuti tikungonena iyaye. Komanso kupatula kalata imene ya mavenda kwatulukaso kalata ina yopanda kumene yachokera yolangiza anthu kuti sakufuna kupanga mademo mumzinda wa Lilongwe chifukwa cha ana asukulu. Kalata yo ilibe address, amene walemba sakuziwika. Mungoziwa kuti amene ni manjanjawidi akupitirizabe kuti azipanga zawozo ndicholinga kuti Malawi muno mukhale ungovernable. Ndiye wina asaone ngati ine ndikuida kapena DPP yo, koma ndikulangiza ndicholinga kuti zinthu zanu kapena mbiri yanu ikhalebe ikukerakera bwinobwino, anthu ena asakuibisireni mbiri. Koma otukwana mukhoza kumatukwana, andizimasangalasa kwambiri munthu ukamatukwanidwa, zimasonyeza kuti uthenga umene wanena wakafika kumeneko. So it is at your own peril to take it or not, take the advice or not. Nkhani za zikulu lero tikukambirana nkhani za chinyengo chimene chikuchitika mboma limeneli la MCP. Koma mwina tisanafike so pamenepo ndingolankhula kunena kuti kuphalombe ma market agent chaka chino ndi chachitatu sakulipidwa. Ma market agent ochokera ku Chiringa, kwa Nkhulambe, ku Hole Family ndi madera osiyana sakulipidwa chifukwa cha chinyengo zimene zikuchitika pa Phalombe District Council. Anthu akumene kwa kubanda lama koopsa kumalemera. Ndizodabwisa kumamuona munthu wogwira ntchito ku council akulemera koopsa, ena akumanga maloji. Kodi tu mmakhansolo mutu anthu akulemeratu, mupite kumangochi, mupite ku Nchewu, mupite ku Baraka, mupite ku Mulanje, mupite ku Luchenza, mupite ku Phalombe, anthu akulemera koopsa ndi ndalama za misika. So ma market agents aku Phalombe, komanso mwina siku Phalombe kokhako kuli anthu ambiri ma market agent ukafika pakana kuli mbuli uko sakulandira ndalama zawo chifukwa cha chinyengo chimene chachuluka kwambiri m'makanso. Ndofunika ministry muyang'anepo kwambiri pamenepa, chifukwa pamenepa
ngati simutenga nawo mbali muziwe kuti ziko linolo liwonongeka, development mmaeneneja sichitika, komanso anthu akhoza kuzapanga mademo woopsa kwambiri amene atazaononge mbiri ya makansols muno Malawi. Nkhani yayikulu imene ndikufuna kukamba lero ndi ya zachinyengo zimene zikuchitika muno Malawi, makamaka ndi anthu awa IMCP padakali pano akuyenda mu Central Region ndikumapereka ma hardcover kwa mafumu akulu kwa ma TA kuti azikapasa ma group wawo, ndipo aliyense amene walandira hardcover akumuuza kuti azikalemba anthu a mmuzi mwawo ndikumapasa 2000, ndikuwauza kunena kuti mayina amene wawa akulembedwa awa aliyense akamvotera Lazarus Chakwera azilandira 150 siku lovotalo azalandira 150,000. Izi zikuchitika ma district wonse a Central Region pamene akulu a MCP atanganidwa ndikumakapereka ma hardcover kwa ma TA akumaitanisa mafumu awo ndikumauza kuti aliyense akalembedwe m'mizi mwawo, mayina alembedwe khala pamuzi nyumba muli anthu ochuluka bwanji awalembe, ndipo aliyense akumampasa 2000 chifukwa chongolembesa. Koma pa siku lovotali akuti azapasa siku lovota lokhalo 150,000. Nkhani ina ya chinyengo imene ikuchitika mu Central Region ni nkhani imene ma MP akumeneko amene ayikidwa pa tikiti yoyimirira MCP akuuzidwa kunena kuti azilembaso anthu kuzera pa chovotera chija, achita recruit asikana ochuluka ngati mene kuliri ku Desali Nthipe constituency kumeneko achita recruit asikana ochuluka amene akuyenda malo osiyanasiyana ndikumayitanisa chovotera chija. Koma vuto life ya Malawi ndikususuka, kumatenga chovotera chija ndikutengapo nambala ija ndikuwauza kunena kuti MP akupasani ndalama zochuluka pa siku lovota kavotereni President Chakwera amene ali rede kuti atukule ziko lino, ziko limene walilephera kale. Makolo athu anatuza kale kunena kuti ananga musazakhulupirire MCP ndi chipani cha nkhanza, MCP ndi chipani choyipa, koma ife timafuna tione tisegule tione nduyu watifikisa apa lero mavuto ndi azaoneni, mankhwala muzipatala mulibe, fetereza nduyu wadula, uyu akumagula pakana ku kampani yopanga somba za mchitini, anakagulaso paja kubuchale, anakagulaso paja ku pharmacy. Musayiwalire sotu mabungo osiyana anabwera kuzaba ndalama zathu zina paja zili ku Germany. Ulamuliro uwu alephera ndipo akupanga china chilichonse pakana akufuna kuti azakhale ndi mavoti ovotedwa ochongedwa kale, ndipo mukuyenera kuti zipani zonse mukamapanga matamani kuti simukufuna kukhala pangwirizano muziwe kuti anzanu akupanga ndithu zinthu zokuti akatani kuti siku lina iyo wonso atenge boma. Boni Kalindo tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.